Ngo aipé momurto. Supak nom okolok maiyakun ngoi. Okolok paikun ngo. Ngo aipé momurto nom. Hello, baideo. No ngom doying tatko panam kama. Nok ménam yamé démpé gíl tattaku. Ménam yamé ngé? Bí ménam yamé né gunda koné bí? Bí ménam yamé ma. Bí gunda kopa. Bí pak ngok ao dé mokidu. Bí ngok yamé ma. Aiyé, ngo gídanna tatpoyé. Aiyé. No ménam yamé émtone. No gunda kumi. No ngok ménam yamé ma. Bím ngo mémursuto. Bí ngok ipan yamé ma. Bí gunda kopa. Baba! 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 Kapíkan omma? Kapíkan? Kapíkan omma? No kapla gíduku je? Oko kapíkan omma? Kapí sémpé kapla gíduku? Ha? Oko kapíkan? Baba, baimé ammé gunda jobom kangkung émda. Odokké magbom sin asé tílé líkto émda. Sék jobom kangkun nolum? Élé dukani bí gunda malíkla dém pito émda. Émpila ngom ammi lubida. Ai émpa. No mala típé lagima. No kumpé gang kangkung apin sakla labitu. Aiyé baba. Dopo tam. Aiyé gílang dé baba. No oi ko tom ngok popé. No oi bangu tat popai. Ngo déboi kinna magba. Bottan gotonang ko gotiyé émna. Dukani kídídé tobom nai du. Ngo débo lubitak Kamputi oimé. Nok ao dé bottan gotonang ko gotiyé émna. Supak dukani dé lang él koné ngélé pukurit tubul líkton. Sikason turkason koné dé. Éddíko lubilasin Kamputi oi bí tattorumang, tattorumang. Supak ao dok légang magba, ogo bangkol kapdupéda. Bí aru kapérunako. Éddílosin ami luyi ragumém tanma. Bíggong kodém aida émdak, bíggong kodém aida émdak. Bík ao dé émpé ikabon. Ngok masé sinman gangkuma. Bélé kumara bain dula. Édé raja bolu dukani bolu okoné jobom na umdak kumdak dang ngo madém sin. Ngo madém sin kumba gangkuma malak. Mai pé mai adé daying na. Ole ma semua. Ami kul pangni pélé anapsé. Besen jika adé pétat dukun. Aiyé magba, mépénam kama. Amiké ao silo sika. Ngoluk ommém malen paéku. Ngolu maéku malang magba. Appíng léko gela malen polang kuyo mésé. Aiyé ying na. Macin je maéku kama. Magé janang kapdak kudadi kukula. Kuki boy kuma. Kapika nomma, kapika? Kapaika? Kapika no arapa kaula gíyarungku nomma? Kapikan, kapikan omma, no gílan dokuje? Kapikan, kabiyo? Aiye, kabiyo. Tetto. Kabiyo, kabiyo omma, kabiyo. Ipak bilangla biyo pamtak, ipak bilangla biyo pamtak. Supak kabika. Ngo kindang mala sémpa iyémna. Supak kabukan ngo angom. Aiye, kabiyo. Kabiyo omma, kabiyo, ngolu dumana, kabiyo. Ngom kinda, sé omma sé, bala rabu kitila mamnam. Odobo oibu luyam tanmaje, supak ngo angom da kabukangku. Aiye, kabiyo bo. Nikpuli mamo, nok agomé pura rogai. Ngopak mémursuto. Nara agomé ngo ludagai. Ngo méin sute. Ngo nom aipé aima aimapé luto. Méyum kabo nok jongai dé gíangkuma. Okolo ike kelem mo kelem suka so. Sikang aisok, Turkang aisok, ammi mukité sok méyum kapé gíangkuma. Aipé madura don Nikpuli mama. Nok agomé pura rogai. Supak bujisudungkun. Ngo agomém tanmangada. Michong apa madaga malang no. Paton supak. Nikpuli mamo. No ngokkém Nikpuli mamo ma. No kadano ni apa. Ngo aipé mémursuto. Odokké no omada ngokkém pangnéma. Yamang pak. Mémpam ngo odokké labiyeku. Ngo méin sute. Kapé idakom nok jongai dé magapolangkui Nikpuli mama. Ngo aipé mader do. Kai. Ngo aipé mémursuto. Okko, Nikpuli mamo? Ngo anna bo yaka siyam na mintagai. Nopak Nikpuli Nikpuli émkolo, Nikpuli aminda dupak du. Kinna kinman no dagom dém. Éddíko ngo aina agomém ludakto Nikpuli Nikpuli émkolo, Nikpuli aminda dungkang, aina agom lulasin no takkitoma. Silo pasuton no. Ngom naiké Nikpuli Nikpuli émdang no. Kadano niye, nommai kumdubong ngo. Kapé idakom nok jongai dém nang, ngok yamé dém magapolangkui. Nokkom si lupoyobo. Okko, ngok jongai é? Okolo ngok jongai é? Ngokké jongai kamada. Aru nokké yamé émdakda. O yamé ladangnge. Ngo som kinman nok yamé dé. Kadano niye, édém bulum luyobo no. Ngo au dé malang nok jongai. No ommu dé malang ngok yamé. Ngo appíngém bujisutokubo. No ngo méin sute, bojeko luyobo Kadano niya. Chup! Lusadanyo. Nokké ménam yamé, nok ménam yamé dém gíl tatpotaku. Nok au dém sang moke toji. Appíngém kinye podo. Ei Isor. Aropé sin ngo deng mumuram moto. Émdaggom sin, tal gundai yamé tam ngo gídanna takpoyeku. Ngo au dém kam motoji. Sé ngo ampé yamé gíadungkune. Nom yamé kokap gíkumandai ngo. Lutar kapé pak gídung silo. Kapé méla no ngo au dém olo gundam dambung. Nom ngo kokap gíkumada, nom airu aipé mélai duna pé méda. Nom ngo laggai ma édém bi yamangé. No okkompé mél ngo au dém dammoton. No kudan tapo bikansul gíkangkune. Lagima, nom kokol gíkuma songo. Hai, okkompé mél no édémpé lual gíadona. Sekon no okkom édémpé luduna. Okkom kudunga, nok mittup dam penna ma au dém pé mogo sai mamna ngo kinda. Nok au dai ngo ma tis. misti lato no? Aiyo luto baiya. Ngo odo bai kinda. Ngo omé sé no ukum do dula mamna. Odo bo ngo lubud bitang mana. Odo bo bimang tang mana. Chup, agom lusayo. Ngok awo MLA minister majon jon na. Nokkom pa madu. Nolu omadém labi kandang. Ngokké awo, man honman kané awo. Nolu okkom pa madun. No omadém labi ai numang. Bune ke puta puta agom lukan. Thuka, bala kositi pangna, oma bam labitaku pangna balam. Balam balam labitaku. Ngok omé sémé bikandang nolu kolo. Bala dek langka manam bam yangkana bam labitaku. Gíkangku émdung gíkangku. Ngo aglung aimangké. Dumudam dal dal pa pupak paké. Lomna gíkangku. Gíkangku émdung gíkangku. Baiya sémbulum luyo suyo bo. Édémum malik toku bulu. Okkom so amik dém miglan miglan la lutul lun. Gíkangku bo. Tupuka. Sémpiné ukum sé ngo dapa naman. Sémpiné ukum na dapa namai kamangai. Gíanam sé gímur suto. Émpai ngo gíyeku nolu lumang gomsin. Ngo gíkupa na gíyeluko. Gíkangku, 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 gíkangku. Hei, nokkom kumsuldun, darap. Nolum ngok aodém mokedém mélík mada. Pangna min mokedém mélíkta. Kam ngok aodém pukuri tubul lukton. Séko na dolu lento. Baideo, ngo okkom sin kinma de. Ngo okkom sin kinma baideo. No kinma mul séko kinna. No min mokedém mélíkta gana. Séko kinna de luto. Luto. Ngok aodém pukuri tubul luna sékon. Lomna luto. Luyen luman. Kinma de ngo baideo. Dukani daba kinda. Kinma de baideo, dukani daba kinda. Ma, édém ngo tanma. No pak kinda. Sékon kinna de luto, kemamul silo no mittup de met poriye. Aya. Isor baideo, ngo mélík te boi. Ngo okkom sin kinma. Dukani bípa Raja kaimé goglíkla pukuri tule líkto. O, ngok aodém tubul líknam da aro na. Sék sék tubul líkto, lomna luto. Odulo tubul líkto, luto. Ma, ma imba tubul líkto baideo. Orokké ngolu gípak kunna. Kapé ikason kintoi kuma ngolu. Sikason turkason. Ngok aodém tubul líknam da aro ru bonna. Ngok aodém turdok kai kumul aiye. Ngok aodém okai kapé imulo nomsin turdom momaye. Aya! Kasulang no dai.